Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Ini ing kekatamung ka-153 kareng kekatamung Tegalugan. Deng amanu ngeni, munikala nu ngang Roland Maniago ne ing pangunakan. Dakal a salamat, Roland. Ing mumunan dili, matiisin. Ing matiisin, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing mapibabata. Ne? Ining katuki na, ing tutu na, mipapakaili ku uling masyadu yang, e ku balu, ing dimdam na kanung Roland, dahun. Ing dahun, Tegalugan ya, e yu ne wari rugu balu ing amanung bulung. Ne? Bulung. E ya dahun. Ining katuki na, pasimunu. Ninu pasimunu keng kaguluan a ini, anak, anu? Ing pasimunu, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing manimuna o menimuna, ne? Ing katuki na, papansinan. E mu na ku papansinan, anak, anu ning girlfriend na. Ing papansinan, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing sikasu. Ne? Ing katuki na, medyu, e ku balu. Abuksan kanu ing dimdam na Roland. Abuksan, ngabus ne wari, e ta ne balu. Makanyan na kababo ing kekatamung pamangapampangan. Ing tutuki, madalang o kaya matumal. Tegalugan la rin. Ing mas manayun a Kapampangan, malagad mu, ne? Malagad. Ing katuki, mekalimut. Ing mekalimut, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing mekalingwan, o kaya mengalingwan, ne, Lan, malyaring mengalingwan, ne. Ining katuki, mababo ya naman, e, medapa. Ing medapa, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing misakab. Ne? Pane ra sabian deng aliwa tang kabalen, ay, kalalam yu naman pung mangapampangan, ara. Ing tutu na, e malalam. Nung wari, medyu mebabo ing kekatang pamangapampangan, ne? Deng aliwang amanu, lakwas na rening mengaili lang karening Tagalog. Mengalele la, mengakalingwan la. Nya, e tamu aulata, Tagalog no pala ring yapse tang amanu. Nya, balamu mu, melalam ing pamangapampangan, ali, mebabo tamung mengapampangan. Nya pin, para larinan ita, mipangapampangan tamu. Patse atin tang kasabing Kapampangan, e tala panagalugan, nung ita. E, Kapampanganan tala, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala sa panagalugan. Kapampanganan tala, paragulan talang Kapampangan. Pagmaragul taya ing kekatang amanu, pagmasabalan taya, luguran taya. Dakal a salamat kekayu ngan, luid tamu ngan.